Jorge continúa dormido. Es evidente que su calidad del sueño es deficiente debido a los ronquidos. Esto puede generar varios problemas al nivel pulmonar y ¿Cómo cardíaco. está? Hola, doctor. ¿Tiene mucho tiempo dormido? Pues ya tiene ratito que durmió, está roncando. ¿Siempre ronca así? Sí, Que la llega a levantar. sí, yo me voy al sofá, definitivamente. Totalmente. ¿No ha escuchado que se ahoga de repente? Y deja de respirar también. Pero pues, siempre lo ha hecho. Ya me acostumbré. Si pudieran haber algunas condiciones que esté provocando esto. No pareciera que tiene obstrucciones pulmonares. Sí que tiene apnea. Y hemos buscado 1000 cosas. El aparatito, subirle la cama. Pero nada funciona. Bueno, vamos a Nada. intentar corroborarlo entonces. Voy a dejar descansar. Sí. Vengo en un momento. Gracias, doctor.